Huria na hinalonga di baga sa tuatta Jesus Kristus tapasada marohatta martangnya kita. Dameni dibata na sumurung siyan sa luhuk roha ima mangaramot yakate do pikramuna di bagasan Kristus Jesus. Amen. Damang dainang nehinolongan di bagasa tuhatta Jesus Kristus hatani dibata nagabi ujahan di bagasan jamitatta di apala partikyanon dienet mai sian buku perpesalmen biddu 55 mamukka mai sada masoh mai sa tuai 10 sada o mahatani Tuhan. Betahamu ita dehuma Jehuba ita uloppo ma partano batuan ni hatuota. Ita dapoto ma tujulu ni buhina marhite-hite puji-pujian. Ita uloppo ma ibana marhite-hite edde. Ay debatana tibulo Jehuba. Jala raja bulun mengatasi sudi akka debata. Di bagasan tangan na do akka ujahan ni tanoon. Jala marguru di ibana do pusun yakka dulok. Guru di ibana do laut. Jala ibana do tumopasa. Jala tangan na do jumadihon tanoon darat. Beta hita manukap do marsoba. Marsinggang mahita tujulo ni Jehovah si topahita. Aibana do de padata. Jalahita bangso pinarmahanna. Jala biru-biru ni tanganna sadarion. Au ditangyok kamu nian suarana. Unang mata kangihamu rohamuna songon uju di meriba. Songon ari uju di masa pangujunan di halongonan. Uju nanujunan yakka upumuna au tung diuji au. Adik pe naung diida na sida pabahenakku. Tung 40 tahun bulun liling na au marbias-bias mida suduti. Jadi nikuma bangso paroha lilu do na sida. Alay dang ditadda na sida akadalakku. Jadi pola marwari au di bagasan rimasu. Monotung masuk na sida tu pada di anakku. Ido ianggo sahana. Damang dainang nahinolonga di bagasa tuhatta Jesus Kristus. Parngoluon yakka jolmana porsea sa sitongna. Ima parngoluon na mamuji-muji debata di bagasan akka ngoluna. Alai fakta do realita na jojo ta dopi ta bereng ta pamanat. Akka jolmana porsiai dang dipataridahon haasingan na siyan akajol mana soporsea. Lapatan na gudang do akajol mana porsea. Totong dilalapi akka portibio. Di bagasan hata ni Tuhan na pinasa perpesalmen tuhita dia pala partikyanon. Takasdo dito gihon parpesalmen marhite edde puji-pujian. Asa totong ganup jolma na porsia mangulopon. Maka tidakon jala makajongjokon. Iya debatado partano batuan di hatuaw. Partano batuan ni hatuaon. Na hinajongjokon ni parpesalmen. Di siala dirajumi parpesalmen do songo dia balgani holong ni debata. Di bagasan nguluna. Edde ulup-ulup do
Dalam ni parpasalme pasangapod di bata. Jala edi ulupulup do. Di tariason ibana. Manogihon ganup jolma asa totong rak marulupulup do ibana mamuji pasangapod di bata. Huria nalonga di bagasa Tuhan Yesus Kristus. Diturpuk jami taon tung masa takas do panogihonon ni parpasalmen namadok ita adop pema tujolo ni buhina marhite puji-pujian ita ulop pema ibana marhite hite akede ay debatado natibul jala debatado na bul mengatasi sudi akka langit. Bahkan dihajon joko parpasalmen do musenang guru ni debatado saluhuna. Guru ni debatado laut, guru ni ibana do akka tanoon, guru di ibana do akka dolok. Saluhu nai patuduhon huasun ni debata. Saluhu nai patuduhon balgan ni debata. Saluhu nai patuduhon na debatado na manop panasana ado. Nomor 8 dang adong nanggo sawotik di rohani parpasalmen makaposi akka debataga naganaan. Huria nahinolonga di bagasa Tuhan Yesus Kristus. Alay di bagasa turpu jami taon totong do di paingok parpasalmen songo dia bangso ni debata nang dipalua debata nang ditobus debata nang dipermudu-mudu debata 40 tahun alai nasida nang mamuji debata tu masa takas di dokon ahana masa di bariba di bagasa naik pawaluhon di do di hata ni Tuhanon unang mata kangi hamu rohamuna songon uju di meriba. Songon ari uju ni masa pangujunan di halongonan. Ini diingatkan. Umat Tuhan pada saat itu sudah merasakan 40 tahun penyertaan Tuhan. Tapi mereka tidak mempermuliakan Tuhan. Justru yang mereka lakukan yaitu bagaimana mereka menentang kehendak Tuhan. Diujuni nasida debata. Ala di pangujunan na pinatupan ni nasida maradok por debata. Tarimas debata tu nasida. Pola di dok parpasalmen. Jadi pola marwari au di bagasan rimasu. Molotung masuk nasida tu para denakku. Allah tidak mengizinkan orang-orang yang tidak taat ini di dalam peribadahan, di dalam rasa syukur untuk masuk ke tanah yang Tuhan janjikan. Mereka tidak layak. Damang dainam, osa sitong na pengotok kita. Basa-basa ni debata, nang tajalo di bagasan parngulutta, sa sitong na ikon ima dalatta pasangapod debata. Dan adong be alasatta dan adong be sidalir di bagasan parngulutta. Nanay mangujuni debata. Nanay marjugal rukung. Asa unang mangolay debata. Raga mungkin aka parngulutta. Anong bahita nung marumur 30 tahun. Nang di parmudu-mudu debata. 40 tahun, 50 tahun, 70 tahun. Sa lilining ngulutta di permudu-mudu debata. Ala na ngulutan nung nga di permudu-mudu debata berarti ngulut tope iko pakyot ta mamuji debata. Huria na hinolonga di bagasa Tuhan Yesus Kristus. Hobar tu ujahan na sahat tu hita dia pala partikyanon. Tak kasih dok di bahasa Indonesia menyembah Allah dengan sepenuh hati. Manang mamuji debata. Sian nasaroka. Buhada jol mana mamuji di bata sian nasaroka di bagasan nguluna. Adong tuluhal nanaing
siya hangulunot ta senatan ni Tuhan. Na parjolo sahali, jolma na mamuji di batasan nasa roha ikut di bagasan olo-polo. Bersukacita. Maka orang yang mempermuliakan Tuhan, dia bersukacita dalam mempermuliakan Tuhan, tidak dengan bersungut-sungut. Karena yang kita terima di dalam kehidupan kita memberikan sukacita bagi kita untuk memasmurkan kebaikan Tuhan. Ale gulang do sonara na mangina. Kalau na marungutumut di ulang ni mana di bagasang ulo. Alay, hubar tuhatan ni debatahon. Basa marulupolo pita mamuji debatah. Karena kita sudah merasakan kebaikan Tuhan. Lewat Kristus yang tersalib. Lewat pengorbanannya. Lewat kasih Tuhan yang benar-benar nyata bagi kehidupan kita. Kasih Tuhan yang begitu luar biasa menjadi alasan kita untuk mempermuliakan Dia dengan sukacita. Do olo-polo. O raju bata mangina. Na paduahon, siyanhatan ni Tuhanon yang dipengot tuhi tagat marsada-sada. Jalma na mamuji di batasen nasa roha. Ikototong ibana. Patupaho pamujyo ni. Di bagasan na pasangapod di bata. Buhado jalma na mamuji di bata. Di bagasan sangap ni di bata. Contoh sederhana na manginang. Gudang do hami parwaho secara pribadi. Hami padita. Di tiki marjamita hami siyan langgatani. Sa gudang do hami bereng akahita. Na marminggu. Na mga lang bugbumon. Na maniupempom mon. Na marcerita-cerita mon. Bahkan na mamereng-mereng aka dungan na nanang sihatan na. Pamuji si songonon dan dihalong mo debata. Ale pamuji na pasangan pun debata. Bagaimana dia mempersembahkan hidupnya sungguh-sungguh kepada Tuhan. Maka ketika kita beribadah, kita harus benar-benar fokus beribadah, mendengarkan firman Tuhan. Ikut pasangan pun debata. Marhiti-hiti Marhiti-hiti na buhay ta mga radote kadirita. Hormat kepada Tuhan. Salah satu rasa hormat kepada Tuhan. Bagaimana kita benar-benar sungguh-sungguh mempersembahkan semuanya kepada Tuhan. Ya, peribadahan. Alay gudang dua manginang. Di bagasan parngulo si Sonario Roy mana tu gereja. Nang mabigi isi mamarjamita ahaman nang jamitahon na. Alay dong di jamitahon. Adong masay daw kuno tabudo jamita di paditay alay dang dihaguluhon. Adong musedo mamereng moloy barak na di gerejaon songon nabaga aka musik na ido na tohonin na. Padahal rasa hormat kepada Tuhan tidak ditentukan oleh gereja. Tidak ditentukan oleh musik, tidak ditentukan oleh tempat. Rasa hormat kepada Tuhan bagaimana hubungan pribadiku, yaitu untuk mempermuliakan Tuhan, tanpa dipengaruhi embel-embel di luar daripada diriku. Mulu saya dong do pihita, sonya manginang, nahulang naman yung pempo na kamakata do kana asing, bertobat kita. Alay marhiti-hiti jamitaon di pengot kita. Nasa jolma na pasangap pun di bata. Na mamuji di bata ikut dipasangap di bata. Marhiti-hiti kaparangi. Termasuk maparangi na tarida di bagas joro. Na patuluhod jala na parpudi sahali. Jolma na mamuji di bata harus taat. Ikut adong hauduhon. Hauduhon ni roha. Maka ketika kita mempermuliakan Tuhan oleh karena rasa syukur kita, berarti kita harus tunduk, harus taat kepada Tuhan. Taatnya di mana? Taatnya mempersembahkan hidup kita sungguh-sungguh kepada Tuhan. Mau lepas marming, mau ledok ni ma jong. Mau lekon ni ma martangia. Unang anong di bagasan parngulota. Pas ima tangyang pangodianon. Ditutup si marolong na alay martangia. Ujung na odo-odo.
Ujungnya anak yang terpodong. Sampai mendidih. Dia tidak taat di sana. Orang sudah bangkit berdiri. Dia tidak bangkit berdiri. Orang sudah katakan mempermuliakan Tuhan. Bernyanyi. Dia tidak bernyanyi. Ketaatan yang dalam mempermuliakan Tuhan sebagai rasa syukur kita. Kita aplikasikan di dalam bergereja. Bapak Ibu yang Tuhan kasihi. Huria. Nah, inologa di bagasa Tuhan Yesus Kristus. Marhite-hite. Jami taon. Neng dipengot tita. Mamuji Tuhan. Ikut tarida di bagasan hamubau ni roha. Hamubau niya kaparange. Unang songon. Oputa na julu na di bagasan turpu jami taon. Bangsa Israel. Napatakang roha. Tetapi ketika kita memuji Tuhan, berarti kita menaklukkan segala keinginan daging kita dengan tunduk kepada perintah Tuhan. Maka itu orang yang mempermuliakan Tuhan. Aduh maima sada cerita, sada ilustrasi. Di sada tiki, aduh dua halak na mardongan. Mardongan na sida mulai senamenek. Sahalak dongan non sarajini matugarija. Ale salak nai mubang lono. Mardala mapar ngolua sampai ma tu nunga dewasa. Dung dewasa na sida dongan na mubang lonongon pas lonong ma. Dang ole be margarija. Alai dongan na margarija terus. Ale secara parnguluon na sida marasi. Dengan nanalonongo naso na margarijo dinggan karijuna jago jabatan. HP na burjuong biasa-biasa saja parngulon. Didoko dengan na namubang lonongom ma. Berarti dang toho pamujium mi marisuang saluhuna. Roma dengan na margarijo do imana ma basa do na musongoni. Bereng maparngolom mo. Uding gang ngoluk kunina. Jadi tu bago masongonaw. Dan mangapik ko tuaw. Ninadungan na nabumbang lonongon. Roma na setiaon lakod daam. Mulutumpe hoding gang ngulum. Bangulum may. Alin na mamuji Tuhan. Totong doy maulonok ko. Ala na ang diyaw. Basa hupuji Tuhan. Dan asa mamora aw. Dan asa dinggang nguluk ko. Dan asa sikop sa luhuk na. Alay na hupuji Tuhan. Dalak ko patarin na hapor siya kumakamulatehon. Basa-basa ni debata. Nina. Tarjol mamay ma dungan na namubang lono. Dabang dinam. Jujur may makita. Di bagasan parngulot pa. Sa songo ni mana bubang lonongon to. Alay ko ni ngotot ta doon na mamuji Tuhan. Bukan supaya kita ibaratnya makmur, sukses, bukan demikian. Jalma na mamuji de batas yan nasa rohana, di ulang ibana pamujiyo ni dalan na pasangapod de bata, di ulang ibana pamujiyo ni dalan na makamulateo basa-basa ni de bata naong ginalona. Marhita itu Yesus Kristus. Maka ketika kita sadar akan berkat Tuhan, akan keselamatan yang kita terima, maka kita akan mempermuliakan Tuhan dengan segenap hati. Dan ima alang-alang roha. Alay siyan nasa roha. Ingot tamu na mamanginang. Salu na hita na porsea nang ditobus di bagasan Yesus Kristus. Ikototong do mamuji di bata. Pamuji di bata dipatuduh di bagasan hasityaon. Jala dipatuduh di bagasan hauduhon. Dipatuduh di bagasan olop-olop. Jala dipatuduhon di bagasan napasangapon di bata. Dada na umbang lono. Amin. Martanya kita.
Moliate Tuhan di asido tolong ni roham nung ngataruli hai marhite-hite atam. Diajari ho kami Tuhan, asa totok kami mamuji guarmu nabadia, marhite-hite akan ngulu nami do akaparange nami. Asa patuduhon pamujian nami, di bagasan hauduhon ni rohan nami, di bagasan akasarep ni rohan nami.